Багъалы джамагъат, Халкёчланы Хасан къарнашыма тюбеп къалгъанма да, ма бу университетни аллында тилеп, джалынып, арабама олтуртханма, таурухла айт деп. Сиз тилеген эгиз, талай адам шо Хасаннга бир таурухла айтдыр деп. Хасан, адамланы, ма ол меннге тилекчи адамланы разы бир эт, таурухла бир айт. Аллах айтса, айтайыкъ. Бизни миллетибизни тили байды, таурухлары бек кёпдю. Эртте, эртте заманда тенгиз джагъада бир ара шахары болгъан бир къралны патчахы болгъанды. Патчахланы ёмюрде адетлери болгъанды, саугъагъа бир затны сайлагъан. Бир къауум патчах атны сюйсе, анга ат келтиргенле. Бир къауум патчах сауутну сюйсе, анга багъалы къылыч, садакъ зат келтиргенле. Бу тенгизде ёсюп, тенгизни сюйюп ёсгени бла чабакъланы сюйгенди. Былай дунияда тюбемеучю, киши кёрмеген аллай чабакъ деп, аллай сейир болгъанды. Сора андан ол шахарда уа бир джарлы киши болгъанды, дейди. Башха заты болмай, былай бир эски къайыкъчыгъы, ол къайыкъ бла чабакъ ауну алып, тенгизге чыгъып, чабакъ туталса, келтирип, базарда сатып, юйдегисине гырджынлыкъчыкъ этип тургъанды. Бир джолда, дейди, тенгизни теренине киргени бла, кеси ёмюрде кёрмеген бир ариу чабакъ тутханды. Сора сейир болгъанды. Мен ма быллай чабакъ кёрмегенем, дейди кесине. Муну патчахха элтсем, меннге бир уллу саугъа берлик болур эди, дейди. Алай а патчахха баргъан къоркъуулуду. Патчах саугъа берирге да болур, башын кесип ашаргъа да болур. Къоярма, дейди да, ахыр таукел болады. Сора патчах къабыл этиучю кёзюуню юренип барады да: «Эй, сыйлы патчах, мен тенгизде бир сейир чабакъ тутханма да, аны сеннге саугъагъа берирге излейме», — дегенди. «Кёргюз», — дегенди. Джабыугъа чырмап келтирген эди да, юй тюбюне салып, джабыуна чатлай уллу чабакъ, бир да бир сейир ариу чабакъ. Патчах туруп, тёгерек айланып къарайды да, джаратады. Сора: «Мунга 4000 сом беригиз саугъагъа», — дейди. 4000 алтын сом берелле. Ол джарлы киши ийнаныргъа бла къалыргъа билмей, аны да алып былай чыгъып тебирегенлейине, къатыны, патчахны къатыны бети къаралып тура кёре эдим. «Нек бердинг анга, ол зыккылгъа, аллай бир ачханы?» — дейди. «Да нек?» — дейди. «Да сени къолунгда везир болуп, ауур кърал къуллукъну джюрютюп, сау джылгъа аллай бир алмайдыла. Разы болмазла къолунгда ишлеген везирлеринг. Быллай патчах керекмиди бизге, зырафлыкъ этип дерле. Орамдан кире келгенни везирлеринден эсе сыйлы кёреди дерле. Башха патчах айырайыкъ кесибизге дерле», — дейди да, тюшюндюреди да къояды немени, патчахны. Сора патчах къайгъылы болады, джаны къайгъылы. «Да бердим да къойдум, сокъурандым, ызына сыйырама дерге уялама», — дегенди. Къатын къууаннганды да, «Хы», — дегенди. «Мен юретейим», — дегенди. «Сен аны бери чакъыр да, — дейди. — Алай сор», — дейди. «Бу ата чабакъмы эди, ана чабакъмы эди?» — деп. «Ата чабакъ десе, да бизге ана чабакъ керек эди деп къуралай айтсанг, ангыларыкъды, ачханы къоюп кетерикди. Ана чабакъ керек эди десенг, алай». Сора энди патчах чакъыртады. Ол адам къууанып кетип баргъаны бла, чакъырады патчах дегенлеринде, къоркъуп келеди. Кесин къолгъа алыргъа кюрешип. Сора патчах сорады: «Биягъында сорургъа унутуп къойгъанма, сени келтирген чабагъынг ата чабакъмыды, ана чабакъмыды?» — дейди. Ол джарлы киши акъыллы адам, алай айтады. Патчах аны ючюн сормайды. Былай, къайдам, чучхуп сорады деп ангылайды да, ол заманда айтады: «Эй, сыйлы патчахым, — дейди, — чабакъланы ичинде аллайы болады, не ата, не ана болмагъан, бу аладанды», — дейди. Патчах аны акъылын кёреди да, энтда 4000 алтын сом беригиз, дейди. Сора къатыны андан да бек бети къаралады. Келтирелле да, энтда 4000 алтын сом берелле. Эй, бу мени бла ойнаймы турады, керти береми турады деп, къууаннганы бла къоркъгъаны бир-бирин дженгялмай, ичинде аз джаны бла барады. Сора къатын айтады: «Кёремисе ол бетсизни, сени сыйынгы кёрмейин, сен анга 8000 сом бере тураса алтындан. Джаппа-джангыз бир сом тюшгенинде, ол энгишге ийилип, сени къатынгда ол джангыз сомну кётюрюп кюрешеди. Сени сыйынгы кёрмей, кесини джутлугъун кёргюзюп, кесини бетсизлигин кёргюзюп», — дейди. Бу джолу патчах ачыуланады керти да. «Чакъырыгъыз бери», — дейди да. Ол адамгъа энтда патчах чакъырады дегенлерине, ха, да мени юйюм къуруй турады, хыликке эте турады бу мени, дейди да, келеди. Эсин джыйып келеди да: «Эй, сыйлы патчах, келдим чакъыргъанынгда», — дейди. Сора патчах ачыуланады да урушады: «Мен сеннге аллай бир ачха берген джерде, джангыз бир сом тюшгенинде, мени аллымда энгишге ийилип, аны кётюрюп кюрешесе», — дейди. Сора ол чабакъчы къарт, джарлы киши керти да акъыллы болгъанын кёргюзеди алайда дагъыда. «Эй, сыйлы патчахым, — дейди, — бир сом меннге джукъ да тюлдю, ол къадар сен берген саугъаланы къатында. Алай а хар алтын сомну бир джанында къралыбызны байрагъы барды. Ол бир джанында сени суратынг барды. Сора экиси бирден джерге тюшелле, не да джерге, не да сени бетинг айланып турады, не къраллыгъыбызны байрагъы айланып турады. Аллай сыйлы затны ёрге кётюрмей, тапкагъа саллыкъ эсем да, хурджуныма саллыкъ эсем да, ёрге кётюрмей къалай къояргъа?» — дейди. Патчах кюлгенди да: Акъылгъа къара. «Энтда 4000 сом беригиз», — дегенди да: «Энди мен сени къайтарлыкъ тюлме, рахат бол, къоркъмай бар», — дегенди, кетгенди. Сора ол кетгенден сора экинчи кюн ёзюрлерин джыйып, кёрюнюш бардыргъан заманда айтханды: «Бютеу къралгъа къоду къычыртыгъыз. Къатыныны оноуна тынгылагъан эр киши ол адам тюлдю деп айтыгъыз», — дегенди. Аны бла бошалды. Да, бусагъатда къатынлалла башчыла кёп джерде. Хасан, энди, Байдымат, сен таурухну айтханлыкъгъа, бир ушакъ да этейик бу темагъа. Муну сагъындыкъ эсек. Бери къара. Башчыла болуп, директорле школлада, институтлада, къайдам, министрле иш болуп, оноу этген бусагъатда тиширыуланы къолундады. Къалай дейсе, ма бу къазауатла да тиширыуланы палахы бла башлана болурла деп турама мен. Билмейме. Къалай дейсе? Мен ангылагъаннга кёре, тиширыу бир ауругъанлагъа къарагъан джерге башчылыкъ эте эсе, университетге башчылыкъ эте эсе, фабрикагъа башчылыкъ эте эсе, бир зат хата джокъду. Къыйынлыкъны башы башхадады. Сыйлы Къуранда Аллаху Тагъаланы айтханы, Файгъамбарыбыз Мухаммадны айтханы, Аллахны саламы анга болсун. Амин. Оноу эр кишиледе болургъа керек болады. Оноу эр кишиледен тиширыулагъа кёчсе, ол миллет джерни башында айланнганыгъыздан эсе, джерни тюбюнде тургъаныгъыз хайырлыды деген магъананы алимле айтхан этелле. Ол себепден юйлерибизде адетле, юйленнген, ёлгенни юсюнде этилген бары имамладан да озуп тиширыулагъа кёчгени ол къыйынлыкъ болуп турады, чамсыз, нагъырдасыз. Да. Къалай этейик, билмейме. Сау бол, Хасан. Багъалы джамагъат, Хасан къарнашыбыз бла тюбеп, ма сизге сёз бергенем таурух айтдырыргъа, таурух да айтды, оюмун да бизни юсюбюзден, тиширыуланы юсюнден оюмун да айтды. Не дейсиз? Къошулугъуз ушакъгъа.